Sian Davies dwi a fi sy'n arwain y cwrs nyrsio maes oedolion yn yr Ysgol Gwyddorau Iechyd. Mi nes i benderfynu dysgu Cymraeg blynyddoedd yn ôl ar ôl byw dramor. Mi ges i fy ngeni yn Lerpwl ac wedi byw mewn 18 lle rai yng Nghymru cyn ddod i fyw yn Llanfairpwll. Mae fy nhad yn dod o Botheithwy, felly mae gen i enw Cymraeg a dwi'n teimlo fel Cymraes a eisiau siarad y iaith. So dechreuais i dysgu Cymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth yn ystod yn 80au, ond symudais i Loegr a gweithio fel nyrs a chael babi, felly ar y pryd roedd bywyd yn brysur iawn. O'r diwedd, mi nes i ddechrau o ddifri 6 blynedd yn ôl gyda dosbarth nos. Rwan dwi'n cael gwers bron pob wythnos yn y gwaith. Mae fy nhiwtor fi yn dod i weld fi a dwi newydd basio fy'r arholiad lefel uwch. Cyngor i ddysgwyr. So ni'n deud dal ati a datblygu hyder i siarad y iaith gyda ffrindiau yn gyntaf ac ar ôl hynny yn y gwaith. Mae gen i lawer o gydweithwyr sy'n helpu fi siarad y iaith a dim ond siarad Cymraeg gyda fi. A dwi yn defnyddio y iaith Cymraeg yn fy ngwaith i. Mae mor bwysig i hyfforddi nyrsys trwy'r cyfrwng y Gymraeg a annog y myfyrwyr i ddefnyddio ei Gymraeg yn y lleoliad glinigol. Pan mae pobl yn sâl, mae nhw eisiau cyfathrebu yn eu mamiaith. A rai bobl, enghraifft, rai bobl gyda dementia a phlant ddim ond medru siarad Cymraeg. Mae'r polisïau a strategaeth iaith yn rhoi hawl i bawb i siarad Cymraeg yn y maes iechyd. Felly dwi'n trio siarad Cymraeg gyda fy myfyrwyr a chymryd rhan a annog y myfyrwyr i defnyddio Cymraeg.